Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 16 April mchaka cha 2023. La Mulungu lathu la Pasaka, la Mulungu la chifundo cha Mulungu. Mawu athu alero, mawu oyamba ndi mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu wa 2 kuyambira ndime ya 42 kuzalekeza ya 47. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alexander Jumbe kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri ndi mawu a nkalata yoyamba ya Petro Woyera, 1 Petro mutu wa 1 kuyambira ndime ya 3 kuzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Modren Mjagaja kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ndi uthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 20 kuyambira ndime ya 19 kuzalekeza ya 31. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Michael Abraham a Montfort Missionaries kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale, tikhalire limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi, Atumwi 2 verse 42 kulekezera 47. Anthuwo ankasonkhana mozipereka kuti amve zimene atumwi ankaphunzitsa. Ankayanjana ndipo ankadya mgonero wa Ambuye ndi kupemphera pamodzi. Anthu onse ankaopa Mulungu poona zozizwitsa ndi zizindikiro zambiri zimene atumwi ankachita. Okhulupirira onse anali amodzi ndipo ankagawana zinthu zawo. Ankagulitsa minda yawo ndi katundu wawo, ndalama zake kumagawira onse malinga ndi kusowa kwa aliyense. Tsiku ndi tsiku ankasonkhana ndi mtima umodzi nyumba ya Mulungu ndipo ankadyera pamodzi ku nyumba kwawo. Ankadya chakudya chawocho mosangalala ndiponso ndi mtima waufulu. Ankatamanda Mulungu ndipo anthu onse ankawakomera mtima. Ndipo tsiku ndi tsiku Ambuye ankawawonjezera ena olandira chipulumutso. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Mawu achiwiri, mawu a nkalata yoyamba ya Petro Woyera, 1 Petro 1 verse 3 up to 9. Tiyamike Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Iye mwachifundo chake chachikulu adatibadwitsanso pakuukitsa Yesu Khristu kwa akufa. Motero timakhulupirira molimba mtima kuti tidzalandira ngati cholowa zokoma, zosawonongeka, zosayipitsidwa ndi zosafota, zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Ndi mphamvu zake Mulungu akusungani inu okhulupirira kuti muzalandire chipulumutso chimene Iye ali wokonzeka kuchionetsa pa nthawi yotsiriza. Zimenezi zikukondweretseni ngakhale tsopano mumve zowawa poyesedwa. Mosiyanasiyana pakanthawi, monga golide, ngakhale ndi otha kuwonongeka, amayesedwa ndi moto. Momwemonso chikhulupiriro chanu, chimene choposa golide kutali, chimayesedwa kuti chisimikizike kuti nchenicheni. Apo ndiye muzalandira chiyamiko, ulemerero ndi ulemu pamene Yesu Khristu azaoneka. Iyeyu simudamuone, komabe mumamukonda. Ngakhale simukumuona tsopano, mumakhulupirira ndipo mumakondwera ndi chimwemwe chachikulu ndipo chosaneneka. Pakutero mukupata mphotho ya chikhulupiriro, ndiye kuti chipulumutso chanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 20 kuyambira ndime ya 19 kuzalekeza ya 31. Madzulo kutada pa tsiku la Mulungu lomwelo, ophunzira aja anali pamodzi, zitseko zinali zokhoma, chifukwa ankaopa akulu a Ayuda. Tsono Yesu adaza nayimirira pakati pawo nkunena kuti, Mtendere ukhale nanu. Atatero adawaonetsa manja ake m'nthiti mwake. Ndipo ophunzira aja adakondwa kwambiri powaona Ambuyewo. Yesu adatinso, Mtendere ukhale nanu. Monga Atate adandituma, inenso ndikukutumani. Pambuyo pake adawawuzira mpweya nati, Landirani Mzimu Woyera. Anthu amene mudzawakhululukira machimo awo adzakhululukidwa, koma amene simudzawakhululukira sadzakhululukidwa ayi. Mmodzi mwa ophunzira ake 12, Tomasi wotchedwa Didimo, sanali pamodzi ndi anzake pamene Yesu adabwera. Tsono ophunzira anzake aja adamuwuza kuti, Ifetu tawaonatu Ambuye. Koma Tomasi adati, Ndikapanda kuona mabala a misomali m'manja mwawo, ndi kupisa chala changa m'mabala a misomaliwo, ndipo ndikapanda kupisa dzanja langa m'nthiti mwawo, sindingakhulupirire konse. Patapita masiku atatu ophunzira aja analinso mu nyumba nyumbamo, ndipo Tomasi anali nawo. Zitseko zinali chikhomere, koma Yesu adaza nayimirira pakati pawo nati, Mtendere ukhale nanu. Atatero adawuza Tomasi kuti, Ika chala chako apa, ona manja anga, tambalisa dzanja lako, ulipise m'nthiti mwangamo. Leka kukayika, uyambepo kukhulupirira. Tomasi adati, Ambuye anga, Mulungu wanga. Yesu adati, Kodi wakhulupirira chifukwa wandiona? Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Yesu adachitanso zizindikiro zina zambiri zodabwitsa pamaso pa ophunzira ake zimene sizidalembedwe m'buku muno. Koma izi zalembedwa kuti mukhulupirire kuti Yesu ndiye Mpulumutsi wolonjezedwa uja, Mwana wa Mulungu, ndipo kuti pakukhulupirira mukhale ndi moyo m'dzina lake. Mthenga wa Ambuye. Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Abale anga mwa Ambuye, lero la Mulungu lathu la Pasaka timachita chaka chachikulu, chaka chokondwerera chifundo cha Mulungu. Inu ndi ine tapasidwa nthawi iyi kuti tiyang'ane moyo wathu, tisinkhesinkhe, kuona kumene ife tachokera ndi kufika kumene ife tili pano, pamene tili pano. Kodi Mulungu watichitira zazikulu zotani pa moyo wathu? Inu ndi ine lero tili ndi umboni kapenanso zifukwa zokwanira zonena kuti Mulungudi ndi Mulungu wachifundo, ndi Ndi Mulungu amene sataya wake poyang'anira zazikulu zimene Mulungu atichitira pa moyo wathu. Inu ndi ine lero tili moyo chonchi chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Ambiri mwa ife takumana ndi zokhoma pa moyo wathu. Ngozi, Mulungu atipulumutsa. Madzi osefukira, Mulungu atipulumutsa. Kumatenda amene mwina ngakhale achipatala adalephera kuwachiza, koma lero Mulungu adatichiza. Zonsezi chifukwa cha chifundo cha Mulungu, osati chifukwa choti ndife anthu opambana, koma chifukwa cha chifundo cha Mulungu. Ngakhale timachimwa, koma Mulungu amapitiriza kutionetsera zazikulu pa moyo wathu. Choncho lero ndithu nkoyeneradi kusinkhasinkha ndi kuthokoza Mulungu chifukwa cha chifundo chake. Choncho pamene tikukondwerera chifundo cha Mulungu, Ambuye Yesunso lero akupitiriza kutionetsa chifundo chake, makamaka kufuna kutiyankhula mawu amene tawamva tsiku la lero. Poyamba, mawu athu oyamba, mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi, muli phunziro lalikulu lofunikira kwambiri ife kwa ife Akhristu pa moyo wathu wa Chikhristu, kuti nthawi zonse tiyenera kuzindikira kuti mu umodzi mumakhala mphamvu. Tikhoza kuchita zinthu zodabwitsa, zinthu zazikulu pa moyo wathu ngati tikhala anthu ogwirizana. Tikuona mawu athu oyamba mmene adali kuchitira anthu okhulupirira Mulungu. Akuti anali anthu amodzi ndipo ankagawana zinthu zawo, ankachitira zinthu zimodzi, zimene zimapangisanso kuti anthu ena azimvera mawu awo, uthenga wa Mulungu umene iwo adali kulalika. Kuchitira zinthu zimodzi komanso kugawana zimene iwo anali nazo. Munalibe mtima wodzikonda kapena mtima wodzimva. Choncho inu ndi ine pamene tichitira zinthu limodzi ndi anzathu, pamene tiyenda pamodzi ndi anzathu, timaphunzira zambiri. Zinthu zimene ife sitimazidziwa timatha kuzidziwa kuchokera mwa anzathu. Komanso pamene pali umodzi, chitukuko chimakhalapo. M'banja mmene muli umodzi, banja limeneli limakhala banja la chitukuko ndipo zinthu zambiri zimayenda bwino. Pa kampani pamene pali umodzi, zinthu zambiri zimachitika. Ngakhalenso pa ntchito ngati anthu akugwira ntchito modzipereka, ntchitoyonso imayenda bwino. Umodzi ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wathu. Tiyeni lero titengere chitsanzo cha anthu okhulupirirawa amene anali kuchitira zinthu limodzi ndipo tithe kuona ndi chiyani chimene chimatilepheretsa ife kuchitira zinthu limodzi. Kawirikawiri timaona pamene pali umodzi, ngati anthu agawana zimene ali nazo, ngakhale onse akhale kuti ena ndi ochita bwino, ena amphawi, koma onse amene amaoneka chimodzimodzi. Wina aliyense amatha kuoneka ngati ndi olemera chifukwa kuti anthu ali ndi mtima wotha kugawana ndi anzawo zimene ali nazo. Pali zinthu zambiri zimene tili nazo zimene ena alibe, zimene mwina ine ndili nazo zimene ena alibe. Choncho ngati pali umodzi timatha kugawana zinthu zimenezi. Tidzaona kuti anthu ambiri akuvutika pakati pathu koma zinthu zina zimene akuzisowazo zilipo. Koma chifukwa choti mwina timalephera kuonetsa umodzi pakati pathu, kuonetsa kulolerana pakati pathu. Lero tiyeni tipemphe Mulungu kuti atithandize kuti tikhaledi anthu amodzi. Ndipo mu uthenga wathu wabwino wa lero muli maphunzitso angaponso ofunikira kwambiri lero. Poyamba tikuyitanidwa kukhala anthu achikhulupiriro. Akuti tizikhulupirira ngakhale sitidaone. Izi tikuona kuti ophunzira a Ambuye Yesu, Ambuye Yesu atawaonekera, mmodzi mwa iwo panalibe, ndipo ameneyi adali Tomasi. Ndipo anzake aja adamuuza kuti tawaona Ambuye Yesu, iyebe sadakhulupirire, ndipo adafunitsitsa kuti apise ndithu zala zake mu nthiti mwake. Koma tikuona Ambuye Yesu nawonso akuwaonekera kachikena, ndipo akumuuza Tomasi, bwera upise zala zako m'nthiti mwanga. Ndipo Ambuye Yesu akumuuza kuti, Tomasi, ukukhulupirira chifukwa wandiona? Akuti ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Inu ndi ine tidzakhala odala ngati tikhulupirira Mulungu ngakhale sitidaone. Pali zinthu zambiri zimene Mulungu amachitira pa moyo wathu. Ife sitimaona mwina kuti Mulungu akuzichita, koma Mulungu amakhala akuzichita. Chifukwa chake lero inu ndi ine tili moyo lero. Moyo wathu omwe ndi umboni waukulu. Sitikusowanso kuti tione chodabwitsa china choposa kukhala ndi moyo pakati pathu. Choncho moyo wathu ndi chizindikiro chodabwitsa kuti Mulungudi amakhala nafe, Mulungudi amachita zozizwitsa pa moyo wathu. Choncho sitiyeneranso kumadandaula kapena kumataya mtima ndikumaona ngati Mulungu kulibe. Kunja kuno Mulungu aliko ndipo Mulungu akugwira ntchito yaikulu pakati pathu. Chachiwiri, tikuona pamene ophunzira a Ambuye Yesu adali kuwaonekera Ambuye Yesu, analipo kagulu, koma Tomasi panalibe, anali kwa yekha. Nthawi zambirinso timatha kulandira madalitso kudzera pakati pa anzathu. Timalimbikitsidwa kusonkhana ndi anzathu ku tchalitchi komanso ku miphakati. Ndi kumenenso Ambuye Yesu adzathe kutionekera. Inu ndi ine ngati tizipatula, sitikhala ndi mtima womasonkhana ndi anzathu popemphera kaya ku miphakati kaya ku kumpingo kwathu, tithanso kudzasemphana ndi madalitso, tikhozanso kudzasemphana ndi Ambuye Yesu. Tiye tizichepese nthawi zonse ndi kumasonkhana ndi anzathu kuti nafenso tizakumane ndi Ambuye Yesu. Ndipo chinthu chomaliza tikuchiona, mphatso yayikulu imene Ambuye Yesu akuyipereka tsiku la lero pamene akuonekera Ambuye Yesu, sinanso ayi, mtendere. Akuti mtendere ukhale nanu. Inu ndi inenso pamoyo wathu timasowekera mtendere, mtendere umene Ambuye Yesu amapereka, mtendere umene umakhalapo nthawi zonse, ndipo mtendere umenewu sumatha. Inu ndi ine tikhoza kukhala ndi zonse pamoyo wathu koma kumakhala anthu osowa mtendere. Pachake muzaona anthu ambiri amatha kukhala ndi chinyumba chachikulu koma kumalephera kugona nyumbamo chifukwa choti akusowa mtendere wa mumtima. Inu ndi ine tikhoza kukhala ndi china chilichonse pamoyo wathu koma kumwinanso kumaganiza zozipha kumene chifukwa choti mwina tikusowa mtendere. Choncho mtendere umenewu imene ife timausowekera, mtendere wosatha umenewu, amaupereka siwinanso ayi, ndiye Ambuye Yesu. Tiyeni nthawi zonse tizipita kwa Ambuye Yesu ndi kumkhulupirira Iye ndi kuzindikira kuti mtendere weniweni wa mumtima sitingaupeze mu ndalama kapena mu chuma chimene tili nacho, koma mtendere umenewu tizaupeza mwa Ambuye Yesu. Tiyeni lero pamene tikusinkhasinkha za chifundo cha Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atithandize nthawi zonse kukhala mboni za chifundo cha Mulungu. Tikhale mboni zobweretsa mtendere pakati pa anzathu, komanso tikhale anthu okhulupirira Mulungu komanso othandiza anzathu amene ali pamavuto kuzama pa chikhulupiriro ndipo kuzindikira kuti Mulungu amakhala nawo nthawi zonse ndipo Mulungu amachita zodabwitsa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Mukhale ndi la Mulungu lopambana.